Parau nō te ʻaite, tei mea nei tā tātou ʻāfata teata Tahiti Nui Télévision, hoa here mā, fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana maha, 25 nō te ʻāvaʻe nō ʻēperēra i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai tā tātou mau upoʻo parau. I te fare maʻi nō Taʻaone, tē tāmau noa ra te mau rave ʻohipa e te mau taote i te faʻaʻite i tō rātou manaʻo peʻapeʻa i mua i te teiaha o te ʻohipa, e te iti hoʻi o te mau rāveʻa. Teie taharaʻa mahana nei, tē pūai te ʻāʻau ra i te parau nō te faʻataʻotoraʻa i te feiā maʻi o tē fāriʻihia mai i te faʻatereraʻa nō te ea, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa nō te tātara i te fifi. E nō te mahana faʻataʻahia nō te mau huma, hōʻē fārereiraʻa tē faʻatupuhia i rotopū i te mau fatu taiete e te mau taʻata huma, 50 rahiraʻa o rātou tē tītauhia, hau i te 25 taiete o tē tāpapa mai. Hōʻē ā teie faʻanahoraʻa nō te tauturu i teie mau taʻata huma i te ʻimiraʻa i te tahi ʻohipa nā rātou. E nō tā tātou faʻanahoraʻa Tōʻu Hiroʻa, i faʻahiti mai tātou i teie pō i te parau Vetea Rochette, taʻata tautai mai te matahiti 90 ra, e tāpena atoʻa ʻoia nō te hōʻē pahi, nō te hōʻē poti hīʻau hopu nō te aupō, tā tātou ia e hiʻo mai i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa. Nā te parau nō te ea i ʻiriti tā tātou veʻa nō teie pō, e ʻita, e ʻoromaʻi faʻahou, rahi te ʻohipa, iti te mau rāveʻa, ʻua tae roa te tahi pae o te mau rave ʻohipa i te tītauraʻa i te parau faʻaearaʻa ʻohipa nō roto mai te taote, tē vai ra ʻo tē faʻaruʻe roa i tō rātou tiʻaraʻa ʻohipa, i teie taharaʻa mahana i te mau rave ʻohipa nō roto mai i teie pū e faʻataʻoto ra i te mau taʻata maʻi o tē fāriʻihia i te pū faʻatereraʻa nō te ea, e te reira nō te ʻimiraʻa iho ā i te mau rāveʻa atoʻa nō te tātararaʻa i te fifi, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Davidson Bennett. Hōʻē noa matahiti i muri mai i te faʻaearaʻa ʻohipa, ʻaita hōʻē tauiraʻa i ʻitehia i te pae o te tīʻaʻauraʻa o te fare maʻi. Tē tāfifi noa nei te fare maʻi nō Taʻaone, tē hinaʻaro nei te mau rave ʻohipa e te mau ʻāupupu pāruru e fārerei i te faʻatere hau i te pae o te ea. Tē tupu nei te mau fārereiraʻa i roto i te mau feiā rave ʻohipa a te fare maʻi nō Taʻaone i te mau faʻatere o te fare maʻi. ʻAita rā tō rātou mau manaʻo e faʻaroʻohia mai ra. Te reira tā mātou e hepohepo ra, nō reira e mātou i teie mahana hinaʻaro e fārerei tino roa atu i te faʻatere hau, nō te tū rātou i mua i tōna aro i te fifi, fārereihia ra i te feiā rave ʻohipa i te fare maʻi, e te mau rāveʻa tāna e nehenehe e hōroʻa mai, nō te pāruru ra i te mau feiā rave ʻohipa, i roto i te hepohepo tā rātou e fārerei ra. Rahi roa te feiā maʻi, ʻaita te mau raʻi e ravaʻi ra. Mai te huru ra ē, tē topa tari nei tā tātou nei fare maʻi, rahi roa te hora ʻohipa. E ʻite taʻata e nehenehe e rave i te ʻohipa, hau te 100 hora i te hepetoma. ʻIa hiʻo nei tātou i roto i tā tātou papa ture ʻohipa, 48 hora tā te ture ʻohipa e faʻatiʻa nei, e ʻere 100 hora. Tē hepohepo nei te feiā rave ʻohipa o te ea, te mau tuati maʻi, te mau taote atoʻa hoʻi, i roto i te mau tuhaʻa atoʻa o te fare maʻi nō Taʻaone. Vetahi o rātou tē faʻaruʻe nei i tā rātou ʻohipa, ʻua oti roa i te rohirohi. Rahi roa hoʻi te hora ʻohiparaʻa, ʻua rohirohi roa mātou i te pae hoʻi ra i te pū utuuturaʻa rū, te ʻohipa i te pō, rahi roa te ʻohipa. Nā roto i te rohirohi, ʻaita hoʻi e haere faʻahou i te rave maitaʻi i tā mātou nei ʻohipa. Tē mataʻu nei mātou i te rapaʻau i te taʻata, te tāpū i te taʻata. ʻIa hape hoʻi mātou i terā taime, e ʻere teie i te ʻohipa haʻuti. Te ora o te taʻata, tā mātou e hinaʻaro nei. Rave rahi feiā rave ʻohipa nō te fare maʻi nō Taʻaone tei haere mai iāʻu ra. Hepohepo te feruriraʻa, tō rātou atoʻa hīroʻa, ʻua tae roa vetahi e hinaʻaro e haʻapohe ia rātou. Rohirohi roa hoʻi te tino e te feruriraʻa. Tē ani nei te mau taote i te faʻatere hau ē, ʻia hōroʻahia te mau rāveʻa taʻata nei, mau rāveʻa faufaʻa moni atoʻa hoʻi, ʻia tere maitaʻi te ʻohipa i te fare maʻi nō Taʻaone. Haere tātou i teie nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i roto i te rururaʻa o tei tārenahia i teie mahana nei, ʻua rau te mau tumu parau tei tuatāpapahia, i niʻa i te parau nō te ʻōpuaraʻa ture, e nō te faʻanaho i te tāpaʻoraʻa i te mau faufaʻa tumu a tō te henua e nānā i niʻa i te tāpura o te mau faufaʻa pāruruhia e te UNESCO, ʻua ʻiritihia teie tumu parau, inaha hoʻi ʻua tuʻuhia teie puʻe parau i roto i te rima o te tōmite tuatāpapa i te fenua Farāni, māere rahi, mai roto mai tō te pae iti, rātou iho ā rā teie mau tiʻa nō te henua e nānā. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai, Vetiare Nauta. Teie nei tātou te fenua ʻEnata. Nā te mea ʻua tihe i teie nei taime, tōʻu ʻōna hōʻē ʻehua i tō mātou tiaʻi i tā mātou tāpura ʻia tihe i te ava. Noaʻia, e kōfiʻi teie nei mākau mātou. ʻA pākaʻihi mai ʻoutou i te fenua ʻEnata. Mea nā roto i te reo ʻenaʻena tō Joël Frébault, tiʻa nō Matuita i roto i te pae pātoʻi, faʻahitiraʻa i te faufaʻa o te ʻohipa ravehia mai e te mau tiʻa hui mana nō te fenua ʻenaʻena, ʻa hau i te 10 matahiti i teie nei. Teie ʻohipa i tupu nei i teie poʻipoʻi, ʻua huru ʻē roa, nō te mea, ʻua tuatāpapa ana mātou i teie ʻohipa i roto o te tōmite roto. E, tei ʻō atoʻa teie mau feiā, ʻua tae atoʻa mai te mau feiā, te mau ʻaivānaʻa hoʻi nō te mau pū ʻohipa a te hau, a te hau fenua. Tei ʻō e hōroʻa i te manaʻo. E, ʻa hōʻē matahiti teie nei tō rātou faʻatereraʻa i te fenua, e taime tō rātou, taime tō rātou nō te haereraʻa e tuatāpapa e uiui faʻahou. ʻAita atoʻa tō te pae pātoʻi i haʻamoʻe i te faʻahaʻamanaʻoraʻa, te haʻamataraʻa o teie ʻōpuaraʻa. ʻUa tano ʻoutou, ʻaita rā ʻoutou i tano roa, hein ? Président, ce dossier des marquises est un dossier qui est mené depuis quelque temps, pas par nous. Ça remonte à Lucien Kimitete. Je sais pas si vous êtes au courant où était Lucien Kimitete, mais c'est quand même l'artisan de ce qui se passe aujourd'hui et nous sommes en train de bafouer son esprit. Parau nō te ʻōpuaraʻa nō te tāpuraraʻa, tei roto o te rima o te hau nui teie taime. ʻAita faʻahou i roto o tō tātou rima, e ʻohipa oti terā. ʻUa tāpurahia i teie ʻāvaʻe tiurai, e ō atu ia i roto o te tuatāpaparaʻa hoʻi a te mau tiʻa nō roto mai i te UNESCO i te fenua ʻInitia. Tei pāpū ʻua tārenahia te tuatāpaparaʻa o teie pūʻe parau i te 24 nō tiurai i roto i te tōmite a te UNESCO i te fenua ʻInitia. Te tahi parau poto nā tātou, tē piri roa mai ra te pahi a te nuʻu nō te fenua Farāni, ʻoia hoʻi te riʻi a te riʻi o raʻi te raʻi, tē piri roa mai ra ʻoia i te fenua nei, ʻua tomo atu ʻoia i roto i te ʻōtiʻa nō Cap Horn, 15 matahiti i muri mai, ʻa tahi faʻahou ra hōʻē pahi a te nuʻu nō te fenua Farāni, ʻa fano faʻahou ai nā teie mau ʻōtiʻa moana. Taui tā tātou parau hau i te 25 rahiraʻa taiete tei pāhono i te tītauraʻa a te pū SEFI e te ʻāmuitahiraʻa a te niu o te huma, inaha nō teie mahana faʻataʻahia nō te huma, hōʻē fārereiraʻa ʻo tei tārenahia i roto pū i teie mau huma e te mau fatu taiete hau i te 25 taiete tei pāhono i te tītauraʻa, tupu teie fārereiraʻa i Aorai Tinihau, fārereiraʻa ʻo tei tāpapa roa hia atu e Naya Bennett. ʻA tahi nei i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa job dating nā te feiā huma, ʻa ʻāmui ai te mau pū ʻohiparaʻa a te hau fenua. I au te ture fenua, faʻahepohia te mau taiete, te mau pū ʻohiparaʻa nei, e tei niʻa i te faito 50 rave ʻohipa e hau atu, e ʻia tahi pū mai rātou 2% o tā rātou mau rave ʻohipa, ei mau rave ʻohipa huma. Tae mai teie mahana, ʻaita taua nūmera i faʻaturahia e te taʻatoʻaraʻa. On s'est rendu compte qu'il y avait Nā roto i te tahi mau tītorotororaʻa, ʻua ʻite mātou ē, e iva atoʻa ra pū ʻohiparaʻa a te hau, ʻaita ʻoia e faʻatura nei i te ture fenua. Te tumu ia o teie nei faʻanahoraʻa job dating, nā muri i te pū o te ʻohipa e te ʻāmuitahiraʻa niu o te huma. Rāveʻa pāpū teie ʻia roaʻa mai te mau rave ʻohipa huma ʻāpī. Bah, de trouver leurs futurs collaborateurs. I te mau tau i muri nei e haʻamaraʻahia te faito e 2% i te faito 4% o te rahiraʻa rave ʻohipa ei mau huma. Nō teie rā taime, e ʻere roa atu teie faito i te mea faufaʻa roa nō te pū o te ʻohipa nei, e ʻaore rā nō te ʻāmuitahiraʻa te niu o te huma. E pūai, e ʻite taʻa ʻē tō te huma, mai te hōʻē mataruʻi ānei, e maitaʻi atu ā tōna ihu i te hauʻa. Mea maitaʻi aʻe tōna tariʻa i te faʻaroʻo. Hōʻē taʻata e huma tōna, e mātara mai iho ā te tahi pūai taʻa ʻē atu. E terā te tano e haʻafaufaʻahia. Tītauhia iāna nā mua roa i te tahi pū i te mau rave ʻohipa huma i niʻa i taua faito 2%. Toe noa rā te tahi mau pārahiraʻa i roto i te mau taiete e ʻere nā te hau, ʻaita atoʻa te mau pū ʻohiparaʻa a te hau i tae atu ra i taua faito. Matahiti 2019 rā te haʻapāpūraʻahia e te ʻiteraʻahia ʻo Raymond ei huma nō te tahi fifi i te pae o te turi ʻāvae, e nō te neʻiraʻa toto. Mai reira, fifi roa atu ʻōna i te ʻimiraʻa i te ʻohipa tano i au tōna mau maʻi. Mai tāʻu parau ihora, e nehenehe nā ʻoe e haere faʻahou i mua i te mau faʻatere. Nā rātou e haere mai, e ʻia hōʻē anaʻe, hōʻē anaʻe, e mea rahi, mea rahi rātou. Hōʻē noa vāhi, hana mai ʻoe, nehenehe e haere i ʻō, i ʻō, i ʻō, i ʻō. ʻA parau na, hōʻē noa ia mahana. Mai te peu e, ʻāhani nā ʻoe e ʻimi, hōʻē noa mahana, hōʻē. I au te ʻāpoʻoraʻa o te huma, taiʻohia e 7400 tiʻahapa rave ʻohipa huma i te fenua nei. Haere roa tātou i teie nei mahina, 1800 rahiraʻa tamariʻi nō te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa nō te pae hitiʻa o te rā, tei ʻāmui i te ʻōtuʻe nō te faurua, nō te tahi faʻaʻiteʻiteraʻa puta mātāmua roa, faʻanahoraʻa teie ʻo tei tāpapa atoʻahia mai te mau ʻorometua, te mau tāvana, nā reira atoʻa te feiā pāpaʻi puta i rotopū ia rātou, tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Esther Parau Cordet. ʻIa fārerei anaʻe te mau pāpaʻi puta i te mau piahi, e ō roa mai te hinaʻaro e taiʻo i te puta. Qu'est-ce que tu aimes dans la lecture ? E aha tā ʻoe e au nei i roto i te taiʻoraʻa? Te mau taʻata i roto, e faʻahohonu atoʻa tāʻu mau taʻo. D'habitude, moi, je lis pas beaucoup, mais ça dépend de... ʻAita vau e taiʻo pinepine nei, mea maʻiti te puta, mea au nāʻu e taiʻo i te mau manga, mea au atoʻa nāʻu i te mau hōhoʻa. Regarder des vidéos. ʻAita e hōhoʻa manga i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, tē vai ra te mau puta e faʻatiʻa nei i te mau ʻāʻai, te oraraʻa i Pōrīnetia nei e tōna mau taʻaʻēraʻa, nō te feiā pāpaʻi e nehenehe e puta, eʻita te puta e mōrohi. Taiʻo ra ʻoutou, ā? Tē taiʻo ra ʻoutou i te puta, ā? E, noa atu paʻi, ʻaita te taʻatoʻaraʻa e taiʻo, tē vai ra te taiʻo ra i te puta. Teie rā ʻua faʻatupuhia teie fārereiraʻa mātāmua nō te puta i te mea, mai te ʻitehia ra i te fenua Farāni, tē varavara noa atu ra te puta i roto i te oraraʻa o te tamariʻi. Mea au ʻana rātou e patapata i niʻa i tā rātou mau niuniu ʻāfaʻi, mā te taʻi i te ʻāfata teata i te taiʻo i te puta. Parau mau, tē vai ra hoʻi teie mau rāveʻa mea natirara, teie nei rā, mea taʻa ʻē, mea taʻa ʻē te huru o te tamariʻi, ʻia ʻanaʻanatae ana ʻōna e hoʻi i niʻa i te parau nō te puta, mea taʻa ʻē tōna huru. Mea mātaratara tōna manaʻo, e tē vai atoʻa ra terā ʻanaʻanataeraʻa, nō te mea, mea ʻē hoʻi ʻia tāpeʻapeʻa ana te tamariʻi i te mau puta, nō te faʻaʻiteraʻa. Tē haʻapae atoʻa ra te mau metua, te feiā paʻari, te taiʻo i te puta, tē ʻōpua ra te tāvana nō Mahina e ʻiriti i te hōʻē fare puta. ʻUa tuʻu tō mātou manaʻo i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Mahina nei, nō te ʻimi atu i te rāveʻa, ʻia faʻahoʻi, faʻahoʻi te parau nō te puta, i roto i te oraraʻa, tā tātou mau piahi, tā tātou mau tamariʻi, i roto i te fare haʻapiʻiraʻa i ʻō nei i Mahina nei. ʻIa ʻitehia te parau te faufaʻa nō te puta. Nō te puta, nō te pāpaʻi. Te mau hīmene, te mau pāpaʻi a Patrick Araia Amaru teie e haʻafaufaʻahia ra i roto i teie fārereiraʻa. Hōroʻa atoʻahia te hōʻē tiʻaraʻa taʻa ʻē nō te mau puta mātāmua roa tei ʻitehia mai te mau ʻihitai i te ʻautū nō te faurua. I te pae nō te tūʻaro, tē piri mai ra te heiva tūʻaro nui nō te hōrue, e tē tīaʻihia ra te rāmāhi, tae mai ʻoia i te 13 nō tiunu. I teie avatea ʻua tupu te faʻaineineraʻa nā tamariʻi 12 nō te horo e te rāmāhi, ʻua tupu te faʻaineineraʻa i roto i te ʻāua nō te hōʻē hōtēra, e te reira i te ʻoire nō Pīraʻe. I rotopū ia rātou, Mātai Horai. Donc on va jouer tous ces rôles-là. Qui c'est qui veut être relayeur ? Arataʻihia e Benoît Rival, haʻapiʻihia te mau tamariʻi nā mua roa i te faufaʻa o teie rāmāhi. Tāpeʻaraʻa i te hororaʻa, i te hōroʻaraʻa i te piti o te tama, e tae roa atu ai i te vāhi tāpaeraʻa. Mai te 9 e tae atu i te 15 matahiti tō te mau tamariʻi, e pae tamahine, hitu tamaroa, nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, tuarua nō Tahaʻa, Moʻorea, ʻArue, Papeʻete, Punaʻauia, Papara, Mataiea ʻo Taravao. I te fenua nei, 124 rahiraʻa o rātou tē horo i teie rāmāhi, ʻia taiʻo atoʻahia teie mau tama. 21 kirometera te hororaʻa i roto i nā ʻoire 11, i te 13 nō tiunu. Hororaʻa mai Fare Mahora, e tae atu i te tahua nō Toʻatā. E teie parau ʻoaʻoa nō te pupu nō Pīraʻe, tei mau mai te tiʻaraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, inaha ʻua upoʻotiʻa ʻoia i mua i te pupu nō Central Sport i Napona, 3 rē e ʻaore, rahi te ʻoaʻoa o te feiā haʻuti e te mau faʻatere, toe ra te haruraʻa ʻaito OFC Champions League, e tupu te reira i te 11 nō teie ʻāvaʻe mē, e fātata mai ra ia tātou, e tupu i te fenua nei. E nō te ʻōpani i tā tātou ʻapi tūʻaro, pou tātou i Raʻiātea, ʻua manuia te ʻāruʻi motoraʻa faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa Team Heimata Boxing Club, ʻāruʻi motoraʻa nō te faʻanaho, e nō te faʻahaʻamanaʻo atoʻa ia Heimata tei faʻaruʻe mai, nā te ʻāmuitahiraʻa moto tahua Polynesian Boxing Association i rauti i teie motoraʻa, 17 mau māʻona o tei faʻaū, tē vai ra tō te fenua, e ʻua ʻāmui atoʻa mai ra tō te mau fenua nō Auteraria, maha motoraʻa o tei upoʻotiʻahia mai e tō tātou mau ʻaito, Roni Muffat, te mau tātararaʻa. 300 tiʻahapa taʻata ʻo tei taʻiruru mai nō teie ʻāruʻi motoraʻa i faʻanahohia e te tāʻatiraʻa Haimata Boxing Club, nō te faʻahanahana i nā ʻaito rahi o Haimata Niufair, e nō te mātaʻitaʻi atoʻa i nā 17 motoraʻa i tārenahia. Mau tataʻuraʻa faʻahiahia mau, ʻo tei riro atoʻa ei rāveʻa nō te faito i te ʻaravihi o te mau māʻona, hau te mau tataʻuraʻa rahi e piri mai nei. Vai ʻoaʻoa, i niʻa hoʻi tā tātou mau tōrea, mau teina, tei faʻaineine ra teie heiva tūʻaro nō ʻOteania, e tupu ia i Tahiti, te 1 tae noa atu te 7 nō Tiurai. E ʻua ʻite tātou e te maraʻa ra faito o tō tātou mau tamariʻi i niʻa. I roto i te tuhaʻa a te mau tamāhine, hōʻē noa motoraʻa i tāpurahia, ʻoia hoʻi ʻo Zamora Nena nō Tefana Boxing Club, rāua ʻo Heitiata Lemaire nō Huahine, motoraʻa faʻahiahia mau, ei faito noa te pūai e te ʻaravihi, te faʻaotiraʻa a te referi, ʻua upoʻotiʻa rāua e piti atoʻa ra. I roto i te mau fārereiraʻa e te mau ʻaito nō ʻAuteraria, ʻaita te mau māʻona o te fenua nei i faʻaherehere, ʻua faʻaʻite mai rātou i tō rātou ʻaravihi, i tō rātou hiaʻai ʻia upoʻotiʻa mai. ʻUa haere atu. E tupu mai te terā nō, e faʻaitoito nō, e haere nei niu, te faʻatāra, tito tito, e mit kop, pra. Toru motoraʻa ʻo tei upoʻotiʻahia mai e tō te fenua nei, niʻa nā e maha i tāpurahia, ʻo Joshua anaʻe nō te fenua ʻAuteraria, Paunina Mu tei upoʻotiʻa mai i tāna motoraʻa, ʻaita rā i ʻōhie, ʻua faʻaʻite atoʻa mai ʻo Colombani Veteariʻi nō te Team Haimata Boxing Club i tōna ʻaravihi. The fight was good. Thought we both fought well, hard. Mea maitaʻi roa te motoraʻa, ʻua paʻari atoʻa tōna upoʻo, eʻita vau e tiʻa e haʻamarua iāna i raro, e ʻaito mau teie. Fought back, very courageous, a good fight from both sides. Every fight was Mea paʻari mau te mau motoraʻa, mea ʻaravihi atoʻa te mau māʻona, e tiʻa e upoʻotiʻa nā pae e piti. Every fight could have gone either way. Faʻanahoraʻa, ʻo tei māuruuru maitaʻihia e te mau arataʻi pupu, e nāhea e rāveʻa atoʻa terā nō te faʻananea atu ā te ʻite e te ʻaravihi o te taʻatoʻaraʻa. Terā mau nō te faʻahope i tā tātou veʻa, teie mai tā tātou faʻanahoraʻa Tōʻu Hiroʻa. E nō teie pō e faʻahiti mai tātou i te parau Vetea Rochette, taʻata tautai teie mai te matahiti 90 ra, e tāpena atoʻa ʻoia nō te hōʻē poti hīʻau hopu nō te aupō, tē pāpū i teie mahana e mea varavara roa te mau poti hīʻau hopu, ʻua rau te tumu, ʻāreʻa nō Vetea, ʻaita te morare e topa, tē tāmau noa ra ʻoia i tāna ʻohipa tautai, fārerei-roa-hia atu ʻoia e Matahiti Utaʻae. E haʻamata ana mau te parau ai, e mea ʻāpī roa, ka faito matahiti 17, 18 matahiti, ā. Nā muri iho e tōʻu pāpā, ka mutu pāpā e tātātaʻi atoʻa e tōna ʻāpīraʻa. Teie nei āna rave ra mai te poti hopu, e te pae tātātaʻi ana piha ana. Nā reira ʻua faʻaea ra mai piha ana, nō ka tāʻia, tāʻia tō mātou poti. Tāʻu tautai haere nei, terā hoʻi e hiaʻai, teie nei terā hoʻi haere pae miriʻia, pae miriʻia, nā muri i te veri, ʻōhopu, ʻaita e maʻati ra. Teie nā mua mai, te reira. ʻIa au haʻamata ra mai terā matahiti 90, mea rahi te poti ʻōhopu. ʻIa au haere nā Papeʻete, mea ʻī nā Papeʻete te poti ʻōhopu, ʻua hou roa paʻi 20, 30 mata, poti ʻōhopu. Mea tuʻu i te tū nā mua atu terā matahiti 90. Mea au manaʻo, te haʻamata ra mai te pātaʻia, mea nā niu mai te poti ʻōhopu. Te haʻamata ra mai te pātaʻia, e, après matara mai nei Pratoni. Mea nā reira te ʻohipa haere noa ra e, nā haere mai nei parau poti marara e, nā. Pauroa e taʻata horo nei ka toni, rā capitaine. Après, te tahi parau capitaine, horo toni poti marara. Mātou i terā e toe ra i poti ʻōhopu, faʻaitoito noa ra e. Mea au ra e ʻite hoʻi au e moʻe atu hoʻi te poti ʻōhopu, e poti ʻōhopu. Mea te poti ʻōhopu, mea au te poti ʻōhopu, terā mea haere ātea ʻoe, e fare pauroa ʻoe. Fifi noa ra te poti ʻōhopu nō te entretien. Te pātātaʻi, te reira paʻi te fifi. Teie nei terā taʻata hāmani, e te pae terā taʻata hoʻi teie nei, ʻua pou, ʻua pohe paʻi. Teie nei tāʻu noa i te ʻoe Papeʻete, hōʻē noa. Tāna rā e ʻohipa nō te tātāʻi. Mea ʻua ʻite atu ra nō hāmani, hāmani poti ʻōhopu. Mea taʻata hāmani mau te poti ʻōhopu, e te terā rūʻau vāhau, Léon Lee, paʻi e parau nei. Tāʻu noa e parau, ia, mau feiā poti ʻōhopu, tē vai ra i nei Tahiti nei. Faʻaitoito noa ia tātou e, tātou noa i terā e toe mai ra. Terā hoʻi māna te tuʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahana maha i roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, ananahi e te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma, nā Mata i horaʻi haʻapaʻo mai tā tātou veʻa, nō nei pō monirē tātou e fārerei faʻahou, mai te peu hoʻi mā te tāmāʻa ra ʻoutou, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana e rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.